Дойдубут историятыгар элбэх сиэртибэлээх, хаан тохтуулаах кэминэн Өктөөп өрөбүлүүссүйэтиттэн күөдьүйэн тахсыбыт ыраахтааҕы былааһын суулларбыт гражданскай сэрии буолар. Политическай, национальнай алдьатыылаах, судаарыстыба үрэллэн, былааһы былдьаһыы, омук икки аҥы хайдыһан улахан хорумньулаах, бэйэ-бэйэни кытта сэриилэһиигэ Сахабыт сирин дьоно икки өртүттэн кыттыбыттара. Гражданскай сэрии ордук суостаах кыргыһыыларын, Саха сиригэр сэбиэскэй былаас олохтонуутугар гражданскай сэрии кыттыылааҕа, кыһыл хамандыыра Иван Яковлевич Строд уонна кини этэрээтэ улахан оруолу оонньообута. Иван Яковлевич муус устар ый уон күнүгэр 1884 сыллаахха Витебскэй губерния Люцин, кэлин Лудза диэн ааттаммыт куоракка төрөөбүтэ. Аҕата латыш, ийэтэ полька. Оҕо сааһа төрөөбүт куоратыгар ааспыта. Люцин куоракка церковнай-приходской, салгыы куораттааҕы үс кылаастаах оскуолаларга үөрэммитэ. Бастакы аан дойду сэриитигэр нуучча армиятыгар баҕа өттүнэн тылланан туран кыттыбыта. Сэриигэ хорсунун иһин түөрт толору Георгиевскай кэриэс кавалера үрдүк аатын сүкпүтэ. Улуу Октябрьскай революция саҕаланыытыгар төрөөбүт дойдутугар төннүбүтэ. 1918 сыл олунньу ый сэттис күнүгэр Лудза куораты ньиэмэстэр ылбыттара. Иван Яковлевич сэбиэскэй былаас иһин охсуһарга бигэ санааны ылынан, немецтэртэн куотан Сибииргэ тиийбитэ. 1918 сыллаахха муус устары сүүрбэһис күнүгэр Кыһыл Армия кэккэтигэр киирбитэ уонна фроҥҥа барбыта. Манна кини Нестор Каландрашвилины кытары билсибитэ. Строд фроҥҥа чехтэр өрө турууларын хам баттааһыҥҥа, онтон балаҕан ыйыгар Илин Сибииргэ Семенов атамаан этэрээтин утары сэриилэспитэ. Колчак былааһа сабардаан, 1918 сыл балаҕан ыйыгар Урульга ыстаансыйаҕа кыһыллар тайҕаҕа саһа сылдьан үрүҥнэри утары партизанскай сэриини тэрийэргэ сүбэлэспиттэрэ. Строд Центросибирь салайааччыларын бөлөҕүн кытта бэйэтин этэрээтин илдьэ Дьокуускайга эбэтэр Өлүөхүмэҕэ түһэр былааннааҕа. Саха сирин тайҕатын устун айаҥҥа туруммута. Бу кэмҥэ Кыһыл Армия кэккэтигэр 300 саабылалаах эскадрон хамандыырынан ананан Өлүөхүмэ, Сунтаар, Хочо улуустарыгар сэбиэскэй былааһы олохтоһор. 1921 сыл балаҕан ыйыгар Дьокуускайтан Нелькаҥҥа күрээн тиийбит корнет Михаил Коробейников этэрээтэ сэбиэскэй былааһы утары сэриинэн туруммута. Уобалас илин эҥэр улуустарыгар бандьыыттар былаастара сабардаабыта. Ахсынньы ыйга Дьокуускай куоракка ыытыллыбыт ревкомнар уокуруктааҕы сийиэстэрэ үлэтин түмүктээбитин кэннэ, уобалас салайааччылара Георгий Петрову Халлааскы уолун ыҥыран ылан, Илин Хаҥаласка Ой-Бэс уонна Павловскай бөһүөлэктэригэр кыһыл дружина тэринэн, илин диэкиттэн бандьыыттар куоракка өтөн киириилэрин, күннэри-түүннэри манаан бопсуохтааххыт диэн сорудах биэрэллэр. Аҕыйах хонон баран биэһинчэ киһилээх дружина бандьыыттары кэтиирин саҕалаабыта. Дружина командирдарынан Романченко, Каратаев, Тупицын, Крылов буолуталыы сылдьыбыттара. Ити кыһын уонна нөҥүө сылыгар бандьыыттар хаста даҕаны төхтөрүйэн киирэ сатаабыттара даҕаны кыһыл дружина байыастара кинилэри куорат диэки аһарбатахтара. 1921 сыл ахсынньы ыйыгар Иван Строд батальон хамандыырын быһыытынан Нестор Каландрашвили головной группатын салайан 119 обуостаах Иркутскайтан Дьокуускайга диэри айаҥҥа турунар. Уонна олунньу 12 күнүгэр 1922 сыллаахха Өлүөхүмэҕэ кэлэн тохтуур. Аҕыйах хонон баран Строд этэрээтэ Дьокуускайга кэлэр. Кулун тутар ый алта күнүгэр Төхтүр таһыгар Нестор Каландрашвили тоһуурга түбэһэн өлбүтүн сураҕын истээт, уобалас салайааччыларын дьаһалынан Строд бэйэтин этэрээтин илдьэ алдьархай тахсыбыт сиригэр ыстаннарар. Павловскайтан Георгий Петров командирдаах рота саллаат Табаҕа нөҥүө Төхтүргэ көтүтэллэр. Ярмонкатааҕы дружинаттан суһаллык Крылов командирдаах этэрээт Павловскайга кэлэр. Быһыы-майгы сытыырхайар, кэтэбил-мадабыл күүһүрэр, Павловскай дьонун-сэргэтин Дьокуускайга көһөрө сыһаллар. Иван Яковлевич Каландарашвили этэрээтин бэйэтин хамаандатыгар ылар. 1922 сыл саас үрүҥнэр Саха уобалаһын үгүс улуустарын сэриилээн ылбыттара. Строд командирдаах кыһыл этэрээт ити саас кулун тутар сүүрбэ күнүгэр аан бастаан Хаптаҕай Тииттээҕэр ордууланан олорор бандьыыттарга саба түһэр. 19 киһини билиэн ылаллар, 30 бандьыыт сэрии толоонугар охтор. Ити бастакы кыайыы туһунан Саха уобалаһын РКП бюротун секретарэ Исидор Барахов Сиббюроҕа телеграммалыыр. Тохсунньу ый 10 күнүгэр 1922 сыллаахха Амма Солобуодатын үрүҥнэр төгүрүйбүттэрэ. Муус устар ый 28 күнүгэр Амманы босхолуу Романченко салалтатынан 220 ыстыыктаах иккис экспедиционнай этэрээт Павловскайынан тахсан Харыйалаахха ыстааптанан олорор үрүҥнэри үлтү сэриилээбиттэрэ. Иван Строд командирдаах бастакы экспедиционнай этэрээтигэр холбоһон, ыам ыйын 6 күнүгэр 1922 сыллаахха 4 ый устата төгүрүктээһиҥҥэ олорбут Амманы босхолообуттара. Саас суол-иис алдьаммытын кэннэ Строд бэрт сыранан төннүбүтэ. Үрүҥнэр күүстэрэ-сэниэлэрэ эстэн кыайан эккирэпэтэхтэрэ. Этэрээт Павловскай дэриэбинэтигэр кэлэн тохтообута. Өрүс суола хаалыан аҕай иннинэ Романченко икки этэрээт улахан аҥаарын илдьэ куоракка киирбитэ. Иван Строд Карл Байкалов дьаһалынан биир эскадрон байыастарын илдьэ хаалан Павловскай бааһынайдарын үрүҥнэртэн көмүскүүр сорудаҕы ылбыта. Онон Павловскайга ыстааптанан олорбута. Олохтоох бааһынайдар сир хорутан бурдук ыһаллара. Онтон аҕыйах сүүс миэтэрэлээх сиргэ строд байыастара үрүҥнэр сааларынан ытыалыы-ытыалыы мыраантан быгыалаһан киирэ сатыылларын бинтиэпкэ күүстээх уотунан төттөрү үүрэллэрэ. Быыстарыгар кыһыл саллааттар бааһынайдарга сир хорутан, бурдук ыһан, тиэйэн таһан көмөлөһөллөрө. Подъесаул Харьков этэрээтэ хас да төгүл Павловскайга ой бэскэ сэриинэн кииртэлии сатаабыта даҕаны табыллыбатаҕа. 1922 сыл бэс ыйын саҕаланыытыгар Строд бастакы борохуотунан Дьокуускайга киирбитэ. Кини манна Хотугу уонна Амма этэрээттэрин холбоон бэс ыйыгар Саха национальнай полкатын тэрийбитэ. Бэс ыйыгар Төхтүрдээҕи кыргыһыыга Дьокуускайга үрүҥнэр былаастарын букатыннаахтык самнарыллыбыта. Строд этэрээтэ салгыы Бүлүү куораты ылбыта, Сунтаар улууһугар бүрүүкээбит үрүҥнэр былаастарын хам баттыыр сорудаҕы чаҕылхайдык толорбута, үрүҥ сэриитин утары охсуһууга кини оруола дьэҥкэтик көстүбүтэ. Тохсунньу ыйга 1923 сыллаахха Аммаҕа Саһыл сыһыыга 18 хонуктаах Ледяная осада диэн ааттанан историяҕа киирбит сэрии саҕаламмыта. Гражданскай сэрии бүтэһик киирсиитэ ордук суостааҕынан, сиэртибэтэ ахсаана элбэҕинэн биллэр. Кулун тутар ый төрдүс күнүгэр муус кэриэппэс көмүскээччилэрин Курашов этэрээтэ Чурапчыттан кэлэн босхолообута. Саһыл сыһыыга кыһыл байыастар Пепеляев генерал сэриитин утары геройдуу охсуһууларын туһунан Иван Яковлевич Строд в Якутской тайге диэн кинигэтигэр бэрт киэҥник сиһилии суруйар. 1923 сыл кулун тутар 21 күнүгэр Саһыл сыһыы геройдарын Дьокуускай олохтоохторо улахан үөрүүнэн көрсүбүттэрэ. Иван Яковлевич хорсун быһыытын иһин иккис Кыһыл Знамя орденынан наҕараадаламмыта. От ыйын ортотугар Строд Дьокуускайтан Иркутскайга айаннаабыта, салҕыы Иркутскайга үрүҥнэри утары сэриилэспитэ. Иван Яковлевич Павловскайга билэр дьоно элбэх этэ. Олортон ытыктыыр дьоно Ивановтар. Ордук ити сылларга Михаил Денисович Иванову кытта алтыспыта. Араас кэмнэргэ киниэхэ тылбаасчытынан Кушнарев Матвей Кондратьевич сылдьыбыта. Олоҕун кэнники сылларыгар Иван Яковлевич эдэр ыччаты байыаннай-патриотическай тыыҥҥа ииппит, суруйааччы быһыытынан хас даҕаны кинигэни суруйан, норуот киэҥ дьүүлүгэр таһаарбыта. Иван Яковлевич 1932 сыл сайыныгар, от ыйыгар Мэҥэ Хаҥалас оройуонун устун айаннаабыта. Холкуостаахтары уонна нэһилиэктэр олохтоохторун кытта көрсүбүтэ. Бойобуой суолларынан айаннаабыта, бойобуой доҕотторун кытта көрсүбүтэ. Ол курдук от ыйын 14 күнүгэр оройуоҥҥа кэлээт, аан бастаан Павловскайга кыһыл бартыһаан Иванов Михаил Денисовичтыын көрсүбүтэ.